APHLC along chepokdun an atum alangliphan kangthum kangni pen aning karong pen aning cheparong pen non alangli kisun lo, non alangli sun pen non vanglo. Angtong Ingti long live! Long live, long live! Angtong Ingti ajate party nangma! আমাৰ আন্দোলনে কৰিছে, আমি আন্দোলনে কৰিছো। আমি কাৰোবাক আমি মাৰপিট কৰা নাই, চুৰ ডকাইতি কৰা নাই। আমি কি কৰিলো? আমি কি কৰিলো? আমি আন্দোলনে কৰিছো। তেখেতে 10টা সমষ্টিয়ে ইয়াত ইলিগেল ইমিগ্ৰেণ্টসকলক বেচিয়ে দিলে। They have sold 10 constituencies to the non-tribals. সেইটো কাম কৰিলে আৰু লগতে এই বছৰ তেওঁলোকে অজিত কুমাৰ দে, পৱন কুমাৰ ৰায়, এই এতিয়া মুকুন্দ মহন্তকো EM দিলে। সেইবিলাকতো ট্ৰাইবেলসকলৰ যিবিলাক ৰাইটছ আছে, সেইটো ধ্বংস কৰিবলৈহে এইবিলাক পদক্ষেপ লৈছে। সেই গতিকে আজিৰে পৰা আমি শপত লৈছো যে কাৰ্বি আংলং আমি হিষ্টৰী দেখিছো, আন্দোলনৰ হিষ্টৰী দেখিছো। আন্দোলনৰ হিষ্টৰী আমি যদি চাই, গোটেই মূল যিটো এইম আছে, সেইটো হ'ল অট'নমাছ ষ্টেট। কিন্তু আন্দোলন কৰোঁতে কৰোঁতে মাজতে আধা ৰাস্তাতে বেকা তেৰা ৰাস্তা যায় আৰু সেই আমাৰ অট'নমাছ ষ্টেটটো আধৰুৱা ৰৈ যায়। সেইকাৰণে আজি আমি শপত লৈছো যে অট'নমাছ ষ্টেট আৰু ছিক্স শ্বিডিউলৰ যিবিলাক আইন আছে, সেইটোকে in letter and spirit এইটো ইমপ্লিমেণ্ট হ'ব লাগিব। সেইটোকে আমি আজি শপত লৈছো আৰু আমি আধা ৰাস্তাৰ পৰা আমি বেকা তেৰা ৰাস্তা আমি নলওঁ। যেতিয়ালৈকে আমাৰ যিটো এইম আছে, যেতিয়ালৈকে আমি নাপায়, আমি ৰেষ্ট নকৰোঁ, আমি তাৰলৈকে গৈহে আমি এৰিম। সেইটোৱে আমাৰ মূল কথা। Dolo, ajahak rat atum penang kaphere dolo, alangli Angtong Ingti Kathar ke jail pen jokdet te BJP dunjoi tahai pu penang atum papherelo kedi. Lake komantu lason chemani ke Angtong Ingti Kathar ke BJP kedunji ke mo CEM Tuliram Ronghang akehai, akeng pen damde aphu pen dam rong pu arni an velo lake. Seta monit monor atum akeng pen dam tik ke neli laso asong pensi, laso asongsi dopo neli ke. Oh. Bo komatne aphu pen dam rong abang do pu tangte neliphan thanlo BJP dunbom apar ke. Oh. Lahelo neli puji abang ke. Ora along ta PIL pidam nanglang. Laso PIL along ta ha rong rat atum sika pho, sika kep, ha theng kachejor atum, ahem sang done vene, han done vene atumsi, halahai chibikoksi nangchirungdun. Pi ajoine lo ke, Tuliram Ronghang akehai atum angthin kethe ajoine lo. Ha, Guwahati High Court, Guwahati High Court along PIL pidam nangkoklo. PIL pidet pen High Court ta pulo ke, High Court ke kangsai atum lo. Kangsai atum ke komatsi kechok ma kechokche ma pu kaningje atum lo. Lasi High Court si pulo, non rat atum kachesong helo kechoklo. Nanglitum chiklo jon throk angbong nanglitum akimi aron selam ra voter list along pen ke keche kebe atum amen ke ingthanoi pusi pulo kente. Laso alam ke Tuliram Ronghang kachari a Team Karbi Anglong, laso a Team Karbi Anglong atum pi apotsi klem ahedetlo lake. Pi apotlo klem ahedet ke, keklem hai ke Rongpangthir along Katharli, lahelo matha ke. Amethang arat aphan kapasung pulote di, jok ta thante than nangne. Amethang methang sa bidi vangre. Ta amethang arat aphan kacheraikom pulo tangte nangli jonghele than, jonghele ingdoi ta klemkle. Lahelo la, non nangkacharibom atum aning angthin ke lahelo. Lasi, non lahai hui akeso, Karbi Anglong akeso kachepajokji ke lake itum kachesong helo don marli atum. Kachesong helo. Athema, rat le latum aphan pathethe pulo tangte latum ta jakong ave. Itum chechini nangji lake. Rat atum asapso lele chetiti konar adim lo ma ilitum jasemet vote kejok along. Kroikre pusita hala vote kejok arni pen kopine kopine manghudetpo, ajahak atum abang haladak berdam chetiti. Laso abang ke ilitum chepekeng nangpo, la abang ke chethan chimum nangpo, ningkan arjon arjon ilitum kachethan nangji abang ke lahelo. Lale kekeng lote kechoklo ilitum ke. Asapso ke ilitum ke un-e ke. Lasi non itum ningkan arjon arjon abang ke rat det do-an aphan sitame itum kachethan nangpo, apor lo non abang det longri kacheraikomji ma atovar. Nangliphan, hem kangsam pen chokdet pen pilo eklem cheng. Nangliphan nangchinine pu labangso sa pilo nangli pu ya. Angtong Ingti komatlo, sir, sir, hem krong det labang. Tuliram Ronghang ke Angtong Ingti Kathar aphan chinine pulotangte ladak ke angthek langlo, lake lam kachobainei abang lo. Lam kachobainei abang lo lapen angthin kehenonei abang lo. Pi apotlo, athema Bithung Rengthama constituency arlo haladak APHLC supporter pu ajoine dongkol phurdam jok dolo ke di. Laso dongkol phurdam jok ajoine neli alangliphan APHLC asong pen alangliphan pulo. Lason keklem kechokche pusi video lamarjan selamlo. Halaso alamarjan along alangli methang si nangthakdun veklo, akehai Angtong Ingti Kathar pu ningjelo ke di. Ante kosonsi chinidetlo? Kosonsi chinidetlo te neliphan ke? Alangli ke lam chobailo bo. Lahelo, Angtong Ingti Kathar aphan CEM Tuliram Ronghang chinine. Alangli kachini ke Mukut Mahanta. Alangli kachini ke Ajit Kumar Dey. Alangli kachini ke Pawan Kumar Rai. Lahelo. Alangli kachini ke kopilo? Hala Mukut Mahanta, Pawan Kumar Rai, Ajit Kumar Dey sita Rongpangthir ason aphan ke chinine. Athema la kamethang arat ke chinine atum aphan ke. Lahelo. Tuliram Ronghang akehai a-ot adur ke lahelo. Amethang arat aphan ke asap sota aning arlo kachinghon ke asap sota ave. Lahelo neli puji pu abang ke. Nangtum kopilo? Ave mana neliphan abirta abang do. Lapen halaso a-jail ke neli chesong bom ahut ta chini. Mo arnisi ke kachesong atum ke dak ke nangjang vek neng pu neli chini. Sitame lake kopilo, hala ke pirthe along ke jat akejoi ke longle. Hemprek le nangji, Sixth Schedule le pangtangji pusita anam ke pi nangji. Lahelo anam ke lahelo. Itum chechak nang. Itum chechak nang. Lahelo, lapen non, la pherangke atum, la, nanglitum ajakong pensi neli rat aphan kapachini kangtung lapen CEM Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong do-an aphan kapachini kangtung ke lahelo. Nanglitum ke nangnam un-elo. Nangnam ta un-e. Nangther ta un-e, thang ta un-e. Lapen nelitum kachesong along ke nanglitum ning nangke-oi nangji alam thangta ave. Athema nelitum kachesong ke dak Dophrong apharman chole kachesong kali ho. Nanglitum hem isi apharman dalo. Nanglitum asu selet apharman ta nelitum kachesong ponlo lake. Athema Karbi Anglong le kevirlo. Dak rat le kevirlo pulotangte nelitum det le kevirji kali. Nanglitum ta virdunji lake. Labang chemathasi kali. Lasi nelitum kachesong ke nanglitum aphan pisung nang pule kachesong kali. Karbi Anglong along aron ateng pen dak Karbi Anglong ke tribal area pulo kente. Non bisar alam Tuliram Ronghang pu. Ronghang hem pulotangte neli ke hadak dodunlo kente. Ronghang hem ke Ingti hem kalilo. Di. Ronghang hem ente Ronghang hemlo, Ronghang hemlo lake Ingti hem kalilo. Lasi tribal area pute tribal area lo. Dak ke non tribal atum dodun longji ma dodun longle ma, longle phelang nam longji ma nam longle ma pu kacharju nang alam si avelo lake. Tribal atum apharman si kebilo lake. Laso alam abang ke ilitum toi teng ai ne, pu teng ai ne, kethek abang kachini abang, det longri kachinghon abang pute alangli selam nangpo kente. Alangli angthin kethe ongsi, aron kekroikre ongsi,